Cek, cek, nyampe ndak? Nyampe ndak kira-kira suaranya? Cek. Sorry, ada kesalahan teknis. Makanya makelo telat 50 menit. Sorry, sorry. Kita nunggu, apa namanya, penonton dulu. Hei, Beli Virus, masuk ndak suaranya? Cek, cek. Yé, Beli. Baru mulai, Bil. Ulang. Beli Virus, cek, masuk ndak suaranya? Wifi? Iya, heeh. Sorry, sorry, Beli. Beli coba cek, masuk nih, masuk nih suara. Hah? Heeh, Facebook. Eh, mana? Oh, oke, siap. Beli Virus, suksma. Hah? Nah, nah, oke. Oke, Beli nunggu yang lain. Sorry, telat. Ada kesalahan teknis. Makanya 50, ya, beberapa puluh menit ngaret. Nah, oke. Ya, akhir lagi 5 menitan lah. Kita mulai supaya ndak terlalu lama. Oke. Sambil nunggu yang baru masuk, ini Beli Virus. Mungkin yang lain masih nunggulah. Oke, sudah, saya menunggu. Bentar, bentar. Oke, sip. Sip, lagi 3 menit. Lagi 3 menit kita mulai. Kita cek dulu. Ada muncul nih. Hah? Sing ada muncul sih kan. Masa? Bu? Oh, tapi mungkin ya. Sing di RK kan. Hah? Setnya Supar kan sih. Ah, itu, Bu, ada. RK itu maksudnya? Di setnya yo. Anak pakadu dini soalnya. Oh. Sing. Kan tadi potongan. Hah? Kan tadi potongan sambil satu. Oh, ini macam apa? Sing teko. Oh, ini ada nih. Hah? Ada, Bu. Oke, oke. Mulai nih, oke. Nanti apa? Nah, bapak minjem, terus yang adanya kan, terus sampai spasi tuh nih sebenarnya. Terus Supar itu mau balik ya, teman-teman. Oke, ya. Konfirmasi sudah aman. Oke, sip, sip. Oke, selamat sore, teman-teman, kawan-kawan, penonton, hadirin sekalian. Dalam siaran langsung Facebook saya pada sore kali ini. Terima kasih kepada Bli Virus, Bli Supartika, dan kawan-kawan yang lain yang saya baru lihat di komentar. Apa namanya, terima kasih yang sudah datang, sudah, apa namanya, menonton secara langsung ini, dan juga kepada teman-teman yang lain yang mungkin menontonnya secara offline. Terima kasih juga. Oke, baik, perkenalkan, nama saya Manik Sukadana. Jadi, ini saya ngikut program Suara Saking Bali, yaitu membaca cerpen bahasa Bali. Nah, pada program kali ini saya akan membaca cerpen dengan judul Lilipi Ipian, karya I Made Sugianto. Nah, oke, maaf, mungkin saya mengulang lagi, ada kesalahan teknis tadi yang menyebabkan terjadi beberapa puluh menit keterlambatan. Nah, kita mulai sekarang. Dan oke, saya kini secara langsung di, apa namanya, tempat bernama Dharma Negara Alaya, itu jadi kebetulan sama teman-teman, dan saya langsung live di sini. Oke, sip. Tanpa panjang lebar lagi, saya akan mulai. Lilipi Ipian, I Made Sugianto. Ada uling aminggu ipian tiangé setata jelék. Bapan tiangé masih nyambatang ipian buka kéto. Di ipian, tiang lan kaluarga anyudang blabar. Di kénkéné, tiang ngipi sakeluarga ulung uli pangkuhé. Tusing taén banat ipiané. Bapan tiangé jejeh ipiané ngambahin. Nah, yadiastun ipiané kasambat bungan sirep, nanging tetep bakat kenehang. Ipian paling serem dugas sirep lemahné. Nah, di pangipian tiang ngempuki kocong sambilang ngalap manggis di teba. Uling dori ada odah nyimbuh. Tiang nyidang ngelidin i kocong apang tusing kena simbuh. Nah, dugas tiang makelid, masa bangkiang tiangé kena ambahan angin. Céléng tiangé kena simbuh kanti ngemasin mati. Nah, tiang nyagjagin lakar nyagur i odah ané nyimbuh céléngé kanti mati. Nanging odah kaliwat sakti sakadi ngelah ajian sayong petak. Prajani ilang. Soléh, yén sambatang ngipi. Paningalan tiangé tusing ngidep. Yén orahang tusing ngipi, tiang maan masirep sangkaning kiap. Mirip baan ipiané bakat kenehang, saja céléng tiangé mati. Mirip mati kena virus. Sanjané ento céléngé kal matanem di teba. Pedalem méméné suba 5 sasih ngubuhin céléngé ento. Kayang penampahan Galungané uguna tampaha ajak seka mapatungé. Katarka céléngé mabaat apiku lebih. Jani pasaran céléngé aji 35.000 tali rupiah kilo. Amonto mémén tiangé rugi. Satondén tiang nanem bangkén céléngé, ada saudagar teka nagih meli céléngé. Tagih bayaha, aji 500 tali. Nah, tiang tusing ngadep. Ngudiang bangkén céléngé adep? Nyanan bangkén céléngé olaha, tur adepa di tenten. Sinah kramané ngajeng buin céléngé mati. Nah, disubané mulih saudagaré, bangkén céléngé kal tandem di teba. Suud nanem bangkén céléngé, tiang lantas manjus. Nyaluk jam 7 peteng, tiang ngidupang komputer, mrakatang pasuh. Nah, dugas ento mara endang. Dedaluné bek teka. Tiang magaé unyak dedalu. Iseng nyemak bokoran isinin yéh, anggon nunduk dedaluné. Nah, anggon baneh mancing nyalian. Dedalu ané mapunuh di bokorané kapotrék. Nah, kapotrékané ka-upload di Facebook. Nah, liu timpalé di Facebook maosin potrékan dedaluné. Suud masang potrékan di Facebook, prajani bangkiang tiangé sakit. Aduh, kati bungkarnya naenang sakit. Nadak sajan sakit teka. Kéweh ban mangkihan. Nah, somahé ané mara teka uling makuli lantas nyak jagin. Ngurut bangkiang aji lengis kayu putih. Aduh, sakitné ngancan nyangetang. Nah, tiang plaibanga ka dokter umum. Dokteré narka kolik. Celepanga ubat uling song silité. Yén suba ajam sakité tusing empah, apang énggalang aba ka UGD. Nah, teka uling dokter, tiang nyak jagin pedeman. Sakité ngancan nyangetang. Kati 3 jam, sakité tusing empah. Tiang ajaka maubat ka rumah sakit. Di UGD, perawat jegég nyuntik lengené. Nah, asukanga ubat injeksi. Ngancan makelo, ngancan ilang sakité. Perawaté masih nyedot getih lan nundén ngincéh. Tiang enjuhina klopok, tundéna ngisinin klopoké encéh. Getih lan encéhé tureksaina di lab. Hasilné, tusing ada ngenah sakit di getihé. Nanging di encéhé misi getih. Katarka di getihé ada sakit. Dokteré ngrujuk apang marontgen lan ma-USG. Hasilné, di ginjal tengawan misi batu. Dokter spesialis urologi nundén operasi. Tiang nulak. Boya sing bani maoperasi. Nanging tusing ngelah pipis 35 juta rupiah. Tiang milih ngencak batuné nganggo loloh lan loloh don kecibling. Nah, sawatara jam 13 lemahé, tiang dadi mulih. Demen atiné tusing kanti ngamar di rumah sakit. Nah, neked jumah, nepetang I Kocong ngangseg. Angkihané ngiuk, ngiuk. Ngiuk, ngiuk, nguik, nguik. Boleh. Nah, yén suba kéné angkihané I Kocong sing ngidang segerang aji lengis apun. Nah, plaibang ka rumah sakit apang maan ibu. Nanging pianak tiangé tusing nyak ka rumah sakit. Yén sing milu bapané. Nah, yadiastun nu ngrasayang sakit bangkiang, tiang ngatehang panak tiangé ka UGD. Nah, takejut dokteré ané ngubatin tuni karena tiang buin teka. Tepukina pianak tiangé ngangseg, dokter pecat nyemak nibu. Andus nibuné sedeta tekén pianaké. Ngangsegné ilang. Pianaké dadi mulih. Dugas majalan mulih, ipiané bakat inget-ingetang. Nyak patuh ipiané tekén sakité Ni Benin. Céléngé mati kena simbuh, bangkiang tiangé sakit, dipang ipian kena angin dugas odah nyimbuhin I Kocong. Kéto masih I Kocong angsek. Mirib ento sipta iraga ajak pianaké kena sakit. Bakat campahin ipiané. Tiang enu ngasanang sakit. Aget I Kocong tusing enu ngangsek. Gigisang bakat kena pinehin. Sajaba matanan padidian karena bangkiangé sakit. Tumbén ipiané masip ajak pajalan idupé. Apa to madan nerabang sawang? Ngimpi kéwala paningalané kedap. Aduh, dumadak tusing buin nepukin buka kéné pangaptin tiangé. Nah, i bapa nelokin pedemané. Tiang nu ngrasayang sakit, sing nyidang magaé. Nah, kéto masih I Kocong tusing masekolah kerap krana kiap. I bapa nyambatang, ibi sanja ngipi jelék. Balé ané tongosin tiang ajak pianak somahé anjur tomplok blabar. Balé delod ané tongosina tekén i bapa ajak i mémé slamet. Nanging reraman tiangé tusing ngidang nulungin pianak, mantu, lan cucu. Karena ada lelepi gadang maikut barak, malingkeh di malun jelanané. Sambilang muka jelanan, lelipiné nagih nyontotin. Nah, ento makrana tusing ngidang mesu ulin kamaré. Nah, lantas lakar nundun pianak, mantu, lan cucu apang énggal makisih tongos, karena yéh ujané maluap dadi blabar. Nih, mirip lelipiné ento ané nyelametang mémé ajak bapa. Yén drumbuk pesu mirib anyudang blabar, kéto tiang masaut. Nih, ulian lelipiné ento, Nyoman ajak keluarga anyut. Gremutan basangé tekéning lelipiné ento. Ukena lanteng. Nanging tusing ada gegitik di sampingé. Tukedé masih sing tepuk. Nah, kéto pasaut i bapa. Masasantulan, pepineh tiangé ajak i bapa dugas ngomongang lelipiné. Yén tiang narka sipta melah krana ulian lelipiné, i mémé ajak i bapa slamet. Tusing anyudang blabar. Umahné masih tileh. Tusing usan. Nanging i bapa ngorang ipiané jelék. Babukti, pianak, somah, lan mantu ngemasin mati, anyudang blabar. Nirguna idupé tan pepianak, mantu lan cucu. Aget tuah ipian, ucapné. Nah, sakit bangkiangé ngancan ngendukan. Tiang nyidang bangun tur klincak-klincak di natahé. Nah, nyidang masih ka paon nyemak nasi padidi. Nah, nanging kéweh nyelekang nasiné. Pait karasayang. Nginem yéh masih kéto. Gigis kenehé masih madaar lan nginem yéh. Sajaba loloh dén kecibling kal engsahang nginem. Pangaptiné batun ginjalé encak. Ngiceh parus tur tusing sakit. Nah. Buung ngajeng tiang lantas mabahan di pademané. Enu marasa kiap karena ibi sanja sing karuan maan sirep. Nah, lemah betel magadang. Mulih uling rumah sakit, buin ka rumah sakit, natehang pianaké ngangsek. Nah, mirib sangkaning kiap, tiang engsap, maembuh mangipi. Nah, di pangipian, tiang tongosina tekén lelipi gadang maikut barak. Ih, ngejer. Yadiastun nagih cotota, tiang jejeh. Karena uling cerik, enyeh nepukin lelipi. Ya, yadiastun lelipi jali ané awakné cenik, cerik. Tiang tusing bani. Da ja lelipiné seken. Gambaran lelipi di TV bakat jejehit. Nah, plalianan lelipi masih kal takutin. Nah, ulian ngetor, jejeh nepukin lelipi, tiang ngranjang bangun. Kenehe jani makisip sirep, tegarang di balé delod. Nah, nyén nawang sirepé etis tur tusing mangipi. Nah, mara makejang, mara menekang di undak balé delodé, tiang kagiat. Ih, lelipi gadang maikut barak, palingkeh di malun jalanan kamaré ané kal ojog. Ih, toket i bapa ané nyelelek di sendi kal jemak. Lelipiné kal pantek kanti mati. Nah, pakéné kal ngentangang di teba. Teka uling teba, dapetang i bapa mara duur kamaré. Ipun ulung uli pasaréané, tusing ngidang bangun padidian. Ih, baléné tuniné beseh. Ih, ngéncol gedé. Mirip makaplak tunduné di pelangkahané. Ih, i bapa masih tusing nyidang majalan padidian. Aduh, tiang masih, napi wastané? Sorry. Padidian, tiang masih sing ngidang ninting karena bangkiang sakit tur jangkeh pedalem i bapa tusing nyidang ngenang sakitné. Nah, nepukin i bapa sakit, maembuh tiang lan i kocong sakit, kanti maubat ka rumah sakit. Nih, i mémé ngelahin keneh ngwacakan. Nunas baos, baas sig jero dasaran. Nah, jero dasaran nundén ngaturang segehan, aturang di tongos lelipiné katanem. Nah, sujatiné, lelipiné ento mapitulung. Nyengker umah lan kaluarga apang tusing kencanin desti. Nah, tiang mineh-minehang munyin mémén tiangé. Napi pelih tiangé? Nguda desti nyakitin. Mirip ada ané kuciwa. Liu anak ngidih tulung. Nanging sing makejang nyidang nulungin. Oh, ada né ngidih tulung apang pianakné maan sekolah negeri, ada ngidih tulung pang maan gegaén, ada masih ngidih tulung apang maan palasang masomahan. Terus bakat kenehang. Kanti sirahé kebat-kebut. Nah, makletek tiang inget. Resti apa? Resti sané nyakitin. Nah, Resti taén ngajakin mademenan nanging katulak. Nah, Resti ngelarang Desti ulian sakit ati. Aduh, tangkahé gruduk, papinehe maceladukan. Sukra Wagé Klulut, 8 Februari 2019. Oke, sekian pembacaan cerpen bahasa Bali dengan judul Lelipi Impian, karya I Madé Sugianto. Bagaimana nih? Terima kasih kepada yang telah, apa namanya, menonton secara live, apa namanya, pembacaan cerpen bahasa Bali saya. Nah, sebagai penutup, saya ucapkan juga kepada Suara Saking Bali, pada foundernya, Putu Supartika, karena sudah, apa namanya, mengajak saya juga ikut dalam program membaca cerpen bahasa Bali yang pada hari ini saya yang live. Apa namanya, saya juga pada teman-teman yang menonton secara langsung dan tidak langsung, saya ucapkan terima kasih. Sekian, sampai berjumpa di kesempatan berikutnya. Terima kasih. Oke. Oh ya, kepada Beli Sastrawan, terima kasih. Kepada Beli Karjan Narayana, terima kasih. Suksma. Oke, oke, oke. Oke, cara. Oh. Oke, cara.